Acá tenemos un ventilador que no está funcionando. Quiero mostrarte cómo hace para que por ahí te puede llegar a pasar lo mismo, ¿no? Está enchufado, ¿ves? Lo tenés que empujar. Ah, ¿ves? ¿Ves? Cómo queda flojo, cómo golpea. A 2, velocidad 1. ¿Ves cómo se mueve? Ahora mira esto. ¿Ves? Todo el movimiento que tiene. Así que bueno, vamos a ver, vamos a desarmarlo y vamos a tratar de solucionarlo y arreglarlo. Desenchufamos. Acordate de marcarlo. Mira cómo está. Está feo. Vamos a tratar de acomodarlo con una lija lo mejor posible. Este lado también, mira. No tanto como este, pero bueno, vamos a acomodarlo. Bueno, acá lo terminé de limpiar bien. Lo que hice de última es ponerle un poquitito de thinner para poder limpiarlo bien con el trapito. Le saqué todo lo que sería aceite. Ahora te quiero mostrar esta parte. Este es el buje de adelante. Fíjate bien que se mueve, lo tocas pero apenita nomás y se mueve. ¿Ves? ¿Ves que tiene un movimiento demasiado flojo? ¿Ves? Para arriba, para abajo y para los costados, pero así, de nada, digamos, se mueve. Así que lo más probable es que el problema también esté acá. Puede llegar a ser el buje, que es el buje, pero el tema es en el agarre del buje. Porque está demasiado flojo, ¿eh? Mira, así nomás lo muevo. Así que puede llegar a ser eso. Así que voy a estar mirando esto, lo que sería el lugar donde se ubica. Y bueno, voy a ir desarmando. ¿No sabes que el buje no tiene tanto juego? Más o menos ahí iría. ¿Ves? Lo más probable es que el tema esté acá. Así que primero voy a ver esto y después vamos a ver lo del buje recién. Porque no tiene pinta de que sea el buje. Tiene un poquitito de juego, pero mínimo, mínimo. Que puede llegar. Bueno, vamos a ver. Lo voy a volver a meter, pero voy a procurar que quede un poquito más ajustado. Antes lo voy a lubricar. ¿Ves que no lo agarra? Sigue teniendo juego. Ahora lo que voy a hacer, voy a ponerle un poquito de algodón para ir probando. A ver si lo puedo dejar fijo cuando le pongamos la tapita.
Ahí lo terminé de armar y mirá, fíjate, quedó re bien, ni se mueve ahora, mirá. ¿Ves? Antes se movía todo, estaba re flojo y ahí quedó bien firme. Así que puede ser que funcione ahora. Le tengo fe. Voy a ver el otro cómo está y ya lo armo. Fíjate cómo está este. ¿Ves? Lo mismo que tenía el otro. Está flojo, esto no tiene que estar flojo. Así que voy a hacer el mismo trabajo. Le voy a poner un poquitito de algodón, que acá lo tengo. Y lo vamos a sacar. Ponemos algodón y volvemos a cerrar bien lubricado. Lo dejamos con aceite de motor. Y ahí, ¿no ves? Acá ya tengo preparado el otro buje, que ahora lo voy a cerrar. Simplemente te lo muestro. Así que, bueno, vamos a armarlo. Y así quedó este buje. Fíjate que también quedó bien firme, no tiene nada de movimiento. Así que bárbaro, lo vamos a probar. Bueno, ahora sí lo voy a armar. Le voy a limpiar un poquitito el eje. Ya le pasé thinner. Y ahora sí lo armamos completo al ventilador. Bueno, y ahí sí ya lo terminamos de armar. Le pusimos las paletas. Ahora voy a poner un pie para poder probarlo. Y después le ponemos las protecciones. Y antes de probarlo, fíjate que el eje no tiene movimiento ahora. Quedó, pero espectacular, mirá. ¿Ves? Hago fuerza para arriba y para abajo, no se mueve más nada, para los costados tampoco. Así que de 10. Lo prendemos. 1. Funciona. 2. Y el 3. Anda de 10. Trapo mojado. Trapo. De 10. Se cae todo. Así que bueno, esto quedó un arreglo bárbaro. Para tenerlo en cuenta también. Así que bueno, espero te suscribas. Nos vemos en un próximo video. No te olvides de darle like, de compartir y de comentar, que siempre ayuda a que el video pueda seguir creciendo. Nos vemos. Chau, chau.